Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. E sola le solitulafono ae tuliloaina. O foliga vaaia lena o mataupu tau tusi folau Samoa ma lona faaaogaina faasolitulafono e tagata sa galulue ai i le Ofisa o Femalagaaiga i tausaga ua tuanai ma faamaonia ai solitulafono a se vaega o i latou sa maua. Peitai, ua molimauina e tatou atamua, sa faaauau lava lena solitulafono e se vaega o le aufaigaluega i tausaga mulimuli ane e aofia ai ma se tinā na galue ai ae ua faasee ese ina ua i ai le isi ona valaaulia. O nā solitulafono lea ua toe aliae nei i tagata na malaga faasolitulafono i fafo i lalo o tusi folau o isi tagata. I le mavae ai o tausaga talu ona tupu lea faaletonu, ua faigata ai foi ona maua se avanoa e toe foi mai ai nā tagata i Samoa. O lo o taofia e tatou atamua mo le taimi nei suafa o nā tagata na latou faatino ia ituaiga o solitulafono. O tua patatua o nā sauaga na faia e tagata sa galulue ai i le Ofisa o Femalagaaiga a Samoa, o le lē mafai ai ona toe fo'i mai i Samoa i latou na faaaogaina auala eleelea e malaga ai i isi atunuu mamao i tusi folau Samoa o isi tagata. I tatou suesuega ua maua ai le silafia e le Pulega o Femalagaaiga i le taimi nei lea faaletonu, peitai, e leai se faiga o faia i le tinā lea na galue ai i le Ofisa o Femalagaaiga i Samoa. O le Ofisa o Femalagaaiga i lalo o le vaaiga a le Matagaluega a le Palemia, ae o faaletonu ia na tutupu mai i le taimi o le faigamalo talu ai. O tagata lava foi na galulue mai ai i lena taimi, lea o lo o latou taitaia pea i le taimi nei le Ofisa o Femalagaaiga. O le ogaoga o ia soligatulafono i tusi folau faaaoga faataumaoi, o le taofiofi ai o tagata Samoa i fafo ua le mafai ona toe fo'i mai i Samoa e ui ina tutupu mai faalavelave i aiga Samoa pei o le maliu o le matua e tatau ai ona auai mai i ai, ae o le solitulafono auala na malaga atu ai i fafo lea ua amata ona toe lalaga ane nei i luga. Ma tatou tuliloaina pea ia ituaiga o solitulafono o lo o aafia ai o tatou tagata i fafo atu o Samoa e aofia ai ma tagata Asia lea sa faatau ai foi o latou tusi folau i se vaitaimi i luma atu. Taofia mo latou faamasinoga nisi o le aumalaga potasi i Falealili i Ausetalia o lo o i galulue i galuega faavaitaimi. Na malomaloā ma faigatā ona tau taofiofi fusuaga a nisi o alo o Samoa o lo o malaga atu i galuega faavaitaimi i Ausetalia i lalo o malaga a poutasi i Falealili i le vaveao o le Aso Faraile 17 o Me 2024. O le aumalaga lea a poutasi i Falealili o lo o galulue nei i se tasi o pitonuu i Tasmania. O nisi o i latou sa fuafua e toe fo'i mai i Samoa nei i le vaveao po o le vaiaso a gafua ai, peitai, o lo ua loka ai nei e faatali ai o latou faamasinoga a o faaauau ai pea suesuega a leoleo i nisi o latou na aafia i lea mataupu. I le molimau a se tasi o le aumalaga, na i ai le taimi o fusuaga e faapea, o ia sa moe ae te i le faalogo atu i le pisapisaō mai o fafo atu o lona potu ma vave ai ona fafagu ia i luga e oo atu i fafo i le faapaologa ma ia vaaia ai nisi o le latou aumalaga o lo o fai mai fusuaga. O le aualii lea sa fufusu, na matauina le ova tele o le onana. Na taumafai nisi o taitai e faafilemu i le taimi muamua na aliae ai le fusuaga i le tusa o le 4 i le vaveao. Peitai, e le i leva ona tau faatoafilemu atu le vevesi muamua lea ma toe agai atu ai nisi na vevesi i latou potu ae toe tuliloa atu loa e le isi foi aualii e toatolu se tasi o alii ma fasi ai loa i totonu o lona potu. Taua e le molimau a le alii o le toatasi o alii ia e toatolu e le i leva ona tofu atu i totonu o le potu ae toe tamoe mai i fafo, ae o le toalua e taunuu atu o lo o fasi toalua mai lea alii na muamua toe fo'i i lona potu. O le pipisi ane o le toto i ona lavalava tulou, ma le vaaia ai o le lepa o le toto i totonu o le fola o le potu lea na ia vaaia ai le ua lavea ua amata ona vaivai ma palasi atu ai i lalo. E taunuu atu nisi e vaovao le fusuaga ua leaga atoa foliga ma e ua taatia mai e pei o se tagata ua maliu le na fasi e lea aualii e toatolu. I suesuega a le falemai ma leoleo ina ua asia e le sui o tatou atamua o lo o faamaonia ai ni manuaga sa faaaogaina ai. se meafaigaluega po o se naifi maai se i tulou, ma le tele o nisi vaega i le tino ma le ulu o le o lo o taofia i le falemai o lo o faaauau ona togafiti e fomai ona manuaga tugā. O le aumalaga o galuega faavaitaimi a Potasi i Falealili e le i leva foi ona maliu mai ai se tamaitai na maua atu i le fale taele ua maliu ai e pei ona tatou lipotia i le masina o Aperila na tea nei mai totonu o le Setete o Kuiniselani, a o lea foi ua toe aliae mai ai nei fusuaga. E le o mailoa le tulaga lelei i le soifua o le tasi o lana aumalaga lea o lo o taofia ai le falemai. I nisi o tala o le faatuina o se uafu faale-va-o-Malo mo vaafagota i Samoa, le isi lea mataupu na foolasia i faatalanoaga o le faaaliga o mea tau faigafaiva i Shenzhen International Fisheries and Seafood Expo i Saina 2024 i le taimi nei. O faatalanoaga faapitoa nei i Guangdong Province o Saina o lo o auai atu i ai sui o taitai o mea tau i faigafaiva mai le Pasefika ma latou feiloai ai ma le faatonu o mea tau faigafaiva ma le faaulu o mea tau faatoaga a le Malo o Saina. O le fono o lo o fai ai Shenzhen Convention ma le Expedition Centre ua matauina ai le i ai o suiga tetele i faigafaiva i Samoa. I le faamatalaga faalauaitele ma le Matagaluega o Faigafaiva a Samoa, o le avanoa e asia ai le exhibition po o le faaaliga lea o se itu e aoaoina mai ai faiga fou tau faigafaiva o lenei vaitaimi e saga maua ai faamanuiaga mo Samoa, faatasi ai ma le fai o se uafu mo vaafagota e taunuu mai ai vaa o Samoa lava ia ae o vaafagota faale-va-o-Malo. Ua tagai ai foi ia faatalatalanoaga i le faatuina o se fale i'a i Samoa lava ia. O le faatalanoaga i se uafu faale-va-o-Malo mo vaafagota i Samoa, e le gata ina siitia ai le tulaga tau tamaoaiga o le atunuu, ae o le a faapena foi isi pisinisi fai mai. O le amataga o le vaiaso nei, ua faamaea ai lea fono na auai atu i ai le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Forsey Schmidt ma le Afioga Lua Manuvai Albert Mariner. Ua faasolo atu ai nei i le motu tele i Salafai le galuega suesue a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e ala i le fesiligia lea o aiga i tulaga tau i taumafa mai le sami o lo o maua e tausi ai aiga le Socio-Economic Survey i Upolu ma Manono. O se vaega o suesuega tau i fagota e tuufaatasia ai se tapenaga mo le faaleleia atili o atinae tau i faigafaiva i lo tatou atunuu. O lo o faafetaia ai aiga uma i Upolu sa mafai ona latou faaulufale le aufaigaluega ma tali i fesili e malamalama atili ai le galuega tapena. O se fesoasoani tele le agai i luma o lea foi atinae i Samoa mai le itu o faigafaiva. O le galuega i Savaii amata atu ai i le aso seia oo i le Aso Faraile. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula mana tamua. Faafetai foi i le Wendy's Design o lo o i Fugalei mo le ofu matagofie ae faasoifua ia.